Welcome back to World War Dia Entertainment. So tin watye timo gin mo mapat. Watye myelo myel araka ineno amako awalo cinga we. Ehe. Tin watimo gin mo mapat ma pwod bene watim i YouTube channel para kani. So wa wa tin myero wakel gin mo manyen to entertain you guys, you know. Yeah. Ma pwod bene wacako myel ni ah wamito introducing koma pien tye dano mogo ma ngeyo ni wan ko waneo wan ko ka ma wabedo iye kono ngo ngo gingeyo ko nyuto kom ber ingeyo myero wunge mere ka ma waa ki iye gwoki mo tye wat mo ma mito go wiwa tim walok ingeyo pien wat these days dong wanongo online online dong yeah an nyinga lulwongo ni Martin Odiya dano maro lwonga ni Odiya Odiya en amaro lacumunu Odiya ber yeah man tira tye ki lamera kany ma nyinge Sarah Lawyer. Sarah Lawyer wuwinyo ki nyinge eno en lamera en ma adwi wuneno an amyelo kwede i YouTube en muno en lamyel maber ehe Sarah Lawyer ehe yeah so wonwa ki ka ma lulwongo ni Panyikwara wan lutino i Panyikwara i doggola ma lulwongo ni Oloro jo ma mwoli ni 99 kongoro kok nyo ma ye cica cica 99 en waneno. Ehe 99 kikome nyo ma ye ma lalworo dogi mine kongoro kok dong jaluo minwa minwa a ki ka ma lulwongo ni Greenland Greenland Loti. Ehe, Greenland Loti. Me doggola me opogo mere. En waneno opogo mere. So watye aryo aryo dong but yeah. Tin watye ka myelo myel me laraga. Eh, muni moraba, aye, muni mora, tuwa penyma, muni moraba, aye, muni mora, ya tuwa penyma. Ehe, what? Hope you guys enjoy. Amito kwanyo kare me pwoyo wun weng jo ma tye ka supporting an ki tic ma atimo i YouTube me promoting culture pa Acholi. Amito pwoyo wun weng. Ah, tye mogo mukato ni ma tye i America, Canada, dano mapol ma cwinya yom ki bedo ka waco ni odiya. Ki en ki lwongo nying adiya keken Martin dong ki boro ba but adiya bene nongo cwinya yom ka aga ka winyo adiya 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 nongo cwinya yom yeah acito kuca dano weng dano mapol ki waco ni continue promoting the culture you know gima wego ni Acholi atye ka timone maber pien ingeyo an okelo an kany onongo mogo kore mogo para pwod tidi so dano weng mogo tye surprise ni apwonyo culture you know ga weng wapwonyo ni apwonyo ki yo kany nyo lukelo an kany onongo pud atye mwaka abic keken but angeyo ga mapol ni Acholi ki ipenyo an kono myel Acholi ngo man ngo man ngo angeyo weng pien an amaro winyo wer Acholi amaro culture pa Acholi yeah amito pwoyo wun weng me supporting an. Wun weng me supporting an i Atua. I started dancing when I was young. I learned from here. Just came to Australia when I was 2 and learned from there. And my brother has been helping me as well since he always loved Acholi dancing. He's just been helping me, forcing me to dance, make his dance videos with him. Because you know I'm the best dancer. What can I tell ya? But anyways, thank you guys. Hope sure, make sure you like, subscribe. Amito pwoyo dano weng Thank lobo ducu. you. Thank you. Thank you.